Da, čućemo se, još sam da imaš u vinu, da, da imaš u vinu, ne, jer samo tu noćnu radim, kužiš, onda sam tu slobodan, ali subota i nedelja ti ovdje na stvari, jebija ja kuzma, kad ću piću, ti ćeš da, kužiš, da ti tu vraćam. Zato mi kažu, jebija, nemoj me sad samo cima kužiš da vradi, znaš, vradit ću ti svakako kužiš i kogu god bude trebao mi sam bude trebao. Ali sad samo kuža je jeo kužiš, kore je to što imamo, kako god ću biti dobro, kako bude uvodnije ove, one slobodne dane, onda ću se raditi. Ili kad budeš uvodnije uvodnije, da ja budem dobro, onda ćeš došli u neke dane i neke uvodnije. Pa da, da, pričamo se. Da imam porodnje, da bi ćemo da ulazim u normalno. Pa ću da ne ubiraš ti pričuva, pravda da ne ubiraš ti pričuva, pravda da ne ubiraš ti pričuva, tako da znam već šta ćemo raditi. Thank you.
Thank you.